Початку поточного року у Красному Лучі виявлено 59 випадків профзахворювань. Це менше, ніж за минулий рік. Та у фонді соціального страхування кажуть, що цей показник досить високий. І беззаперечне лідерство у сумній статистиці тримають шахти. Найбільше кількість случаїв профзаболівань наблюдається на шахтах Мівсінська – це 13 в цьому році, на шахті Хрустальська – 12, на шахті імені Звісті – 11 случаїв. Найменшее количество у нас составляет шахта Новопавловская, шахта Краснолучская, шахта Княгининская. Найчастіше шахтарів спіткають захворювання легень. У цьому році краснолучани почули такі діагнози, як хронічний бронхіт, пневмоканіоз, силікоз і навіть рак легенів. Та лікарі кажуть, що цього могло б і не статися, якщо робітники приділяли більше уваги своєму здоров'ю. І одним з надієвіших методів профілактики захворювань називають регулярну диспансеризацію. Диспансеризація включає в себе щорічні медичні осмотри, с проведением лабораторных и инструментальных методов обследования, выявление лиц с факторами риска, которые могут способствовать развитию заболеваний, и своевременное выявление заболеваний и активные комплексные підходи до лікування цих захворювань. У разі встановлення часткової чи повної втрати працездатності робітникам перераховуються виплати з фонду соціального страхування. Та це не означає, що про здоров'я піклуватись не треба. У человека установлено, и он уже получал единовременное пособие, получает ежемесячные выплаты по возмещению ущерба его здоровью, и он не предпринимает мер к тому, чтобы улучшение или профилактики, мы можем приостановить выплаты. Відповідно закону України про обов'язкове державне соціальне страхування, відповідальність за профілактику профзахворювань бере на себе керівник підприємства. Він повинен забезпечити робітникам захист від шкідливих факторів на виробництві. Ну, прежде всего, это нужно уменьшить вредное воздействие пыли на организм человека. Ну, существуют следующие системы, которые бы помогли нам. Значит, первое – это система разработки, должны быть, которая исключает поступление в очистной забой пыли из тупиковых забоев. Вторая – это схема проветривания с подсвежением исходящей струи воздуха для разбавления взвешенной пыли в вентиляционном штрике у лавы. Это применение предварительного увлажнения угля в массиве. Применение односторонней выемки угля комбайном в направлении вентиляционной струи, чтобы рабочие как можно меньше находились под воздействием большой концентрации пыли. На жаль, як свідчать дані міської санітарно-епідеміологічної станції, на підприємствах нашого регіону недостатньо приділяють увагу профілактиці профзахворювань. Недостатньо на підприємствах уділяється увага вопросам обеспечення працюючих спецодежди, спецобуви, средства индивидуальной защиты, совершенно не решается вопрос обеспечения диетическим питанием. На протяжении ряда лет на угольных предприятиях не проводится лабораторный контроль фактора производственной среды и трудового процесса, а также аттестация рабочих мест, работающих в подземных профессиях по вопросам тяжести, напряженности труда, трудового процесса, определения уровня вибрации, шума. Отсутствие таких четких данных по этим вопросам при выявлении случаев профессиональных заболеваний затрудняет составление необходимых документов, которые предусмотрены приказом Министерства здравоохранения Украины об утверждении порядка составления санитарнических характеристик, что зачастую приводит к конфликтным ситуациям с обращающимися больными. Керівництво Донбас-Антрациту виправдовує цей факт нестачею коштів, проте обіцяє вже у наступному році виправити ситуацію. Якщо ми, составляя комплексную программу на 2011 год, закладывали по факту реализации, значит, порядка около 6 миллионов, то уже на 2012 год это будет составлять где-то примерно 12 миллионов. И, естественно, значит, прохождение, значит, медицинских осмотров, несмотря на увеличение, в настоящее время проведение медосмотра или профосмотра составляет 250, как минимум 250 гривен. Но, тем не менее, значит, деньги эти будут выделены, значит, и, естественно, значит, профосмотр, значит, и уделение внимания, значит, медицинскому обслуживанию будет, естественно, улучшено. Допомогти у цьому вугільникам обіцяють у фонді соцстраху. Вугільщики пришляют нам 13,5% фонда оплаты труда, это довольно-таки серьезные суммы. Вот. И я думаю, что со следующего 2012 года будут возобновлены
региональные и отраслевые программы по обеспечению предприятия средством охраны труда. Сподіваємось, що у наступному році показники про захворювання в нашому місті, якщо не щезнуть, то максимально знизяться. Здоров'я – це не все, та все без здоров'я – нічого. Вікторія Крят, Наталя Шевченко, Ігор Вершинін та Олексій Дворєцький. Новини телеканал «Луч».